Hamren pen Guwahati kacheleng Council bus ahiring tangrak pen thengpi aphan kepatong. Bormathi Bey arong along ingnam ingnar tu dampaksi hum kep susi ahem kephalangno tekang. Songsar Ingti keso kepangji ningkan kethom an sose tanglo, lasi isi kechelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Kohora Soil Conservation asai hem athengpi along semi ihu por-et aphi semi chokomar atum pen chethek longledet. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. AAC abus Hamren pen Guwahati lapen Guwahati pen Hamren an kachelengver abus registration number AS09AC9906 abang kedamtang Paipai niphai nerkep arni Guwahati pen Hamren an kachevang bom ahut kengsam porphai kethom ra minit thomkep apor malom Amsoi Siva Gondo pen vangchot ahut menmen steering abang kehingno ajok thengpi aphansi ahiring tangrak pen patong lerlo. Laso bus abang jongsi labangso thengpi aphan patong derde pu mate labangso thengpi ave le putangte laso bus abangke arleng arlo bang masi chevar chokpo. Bonsitame non abangke kopai kemepik ajoksi labangso bus ta labangso thengpi aphan patong der amat bus abang semi adim along amatsi chesangkoklo. Laso bus abang thengpi aphan ahiring tangrak pen patong der puvoiphit semi kopai keme-o ajok labangso bus ketevar mate driver pen chenglok kachethapdun atum semi ahiring tangrak pen areng hu keso abang avelang. Labangso bus along kachethapdun atum do-an semi puthot kaprek abus alongsi chethapdun thulong pamelo pusi pachinipon. Lapen ke labangso dak ke tovar khenupik lapen tovar kepekpik ajoksi penang an motor mate bus atum kachetong ta dolo lapen kachingkoi atum ta dolo pusi rat atum pen ta chethanpon rinti. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. অ, গাড়ীখন মানে আহি থাকোঁতে কি হ'ল, চকাৰ এমটো খুলি গ'ল। খুলি যোৱাৰ কাৰণে এইখিনিতে মানে গছত লাগিল, ৰ'লে। আৰু এইটো ৰাস্তাত একচুৱেলি ৰাস্তাটো খুবেই বেয়া, হামৰেণলৈকে খুব বেয়া। অলপ ভাল গাড়ী দিলে ভাল হয় আৰু, সেইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। গাড়ীখন ক'ৰ পৰা আহি আছে? গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছিলে। ক'লৈ যাব? হামৰেণ যাব। হয়। কেইটা বজাত এইটো ঘটনাটো? এইটো আপোনাৰ 2:30মান বজাত হৈছে, 2:50ত হৈছে। আৰু পেচেঞ্জাৰ একো হোৱা নাই? তেনেকে একো দুখ পোৱা নাই। মানে নেক্সট গাড়ীখন আহিলে, আকৌ এখন আহিলে মানুহখিনি লৈ গুচি গ'ল আৰু। East Division Bokajan Range keparlopon Borjan MAC constituency keparlopon Bormathi Bey arong along ingnam ingnar tu dampaksi tengkheng damdunlo. Ingnam ingnar ketengkheng dam ahut semi don kep sose ahemtun lapen school ahem semi phalangno tekang-etlo. Ingnam ingnar tu dampaksi don kep sose ahemtun phalangno tekanglo. Bonsitame labangso ahemtun phalangno pon semi majok abangphu bangphi semi areng hu kesodun abang avelang pusi SDB Borsing Bey pen pachini. Aju, 11 baji lom no. Habit ingnar. Jani abangke. Hala Jamphong arong chongloklo jani abang pu ang malar pong. Nanglitum kosonsi kejoklo? Ilitum la punang vung la mat pu pong na ran pet lo. Ko-an apor lo? 11 baji. Ene nangli. Nako la Bonti le Pali. Pali he. Karena la dak tua Siwat he. Nako la Niti hem he. Barengka bi he. Don ko-an bak? Throksi. Don throksi ahem phalang tekang. Ene ke jon ko-an? La jon phli si. Oh, kongoi dir lagi. Along ke aningkanvang semi ingnam ingnar tu dampaksi tengkheng damver titi. Lapen ke tengkheng dam abatai tin semi hem rit phalangno-et tekang. Bonsitame pini arni anta KCC Forest Department atum pen thangnat kerap avepinlang. Lasi non het jong ingnam ingnar atum tengkheng pen hemtun kep kephalangno tekang atum aphan ke kerap pajirvek nangji pusi rat atum pen choningri pon. জোৰকে ধাক্কা পোৱাৰ কাৰণে এইটো অলপ মানে ইয়াৰ হানি হৈছে। এতিয়া যদি পাৰে, সোনকালে এই ব্যৱস্থাটো কৰি দিলে আমাৰ সুবিধা হয়। মেৰামতিটো। Ingnar ketengkheng pen kephalangno tekang pon ahemtun labangke Buren Tisso, Khorsing Bey, Sonjit Ingti, Sivo Rongpi, Sing Teron, Dinesh Chetri, Lalu Bagwar, Raju Tiyari lapen school hem pusi pangthek pon. Nangli hem koposon ke heno? Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla MAC constituency keparlo pon Borkok ahavar Chinthong Teron arong amekar Chonglong Ingti asopo Songsar Ingti ari akeng artho keso kepangji labangke ningkan kethom an sose tanglo. Keso kechelangji aphan alanglitum longle phelang pen chenglok alanglitum kechopangreng ason do-an semi chejorlaplo. Bonsitame kemeji aphan ke angthek avedetlang. Songsar Ingti achor Anima Ronghangpi lapen alanglitum asopi Nahiria Ingtipi arta ningkan thom vetlang. Non abangke kesodet abangphu pen semi hem chevandetsi keso pachechak nangret anvetlo. Se kechelangji aphan thangnat avarsai avedetlo. Lasi labangso se kechelang aphan EM Prabhat Chandra Taro, Karbi Anglong Autonomous Council along kedo CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan nangrapvek tha pusi kachiningri pon. Lapen komane abangphu jongsi aning kehang pen kerap kachetodunji aning hangle putangte account number 7454010087283 lapen mobile number 600061250 along humri iknon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Neli men Kave Kropi. Ke Chinthong Teron arong. Dak ha? La constituency bai kopine apuri ke? Duar Amla. Duar Amla de. Tangte non lapu keso abangke nangli abangke kosonlo chepho ke? Neli solo. Nangli solo. Neli sopo dak vamlo lake. Alangli keso ko-an ajor dinglo ne? Ningkan kethom anlo penang an keplenglo. Tangte laso angbong abangke nanglitum konatsi ka keso kachelang dam keponlo ne? Rojakang si ponbom. Ai kampur ta cheponlo memedetlo. Ahokpet hala keso abangke kopi akeso lo anta? Narbohor akeso pu. Laso along pen keso kacheparjan pon dopik, aphu ta so raji. An pente abang ta chuning aningkan abangke pomasi ai kelong asonsi aphu aphang vangthrok. Araje prekdak an. Laso keso pensi cheparjan aret. Tangte laso aphrang nanglitum konane heloving de mate mesen a-hospital along so nanglitum kachelang dam dolo ma la? Heloving kelang dam. GMC ke dam. GMC pulo ne pine Guwahati he. Hadak ta chelang damlo. Asapso mechot sing ke chekhai voiphit. Neli so aphan si kechelang thekthedet ke kedukdet ajoine lo. Chainong ave, chelong ave, longle phelang ave. Bari an ta chejorlaplo kove rong rong ni ta. Lasi chepame thekthedetlo. Non alangli amen chotaramdetlo Prabhat EM aphan sita mate keso kelang nang kerap nangji aphan alanglitum nangbor-i pitha. Lapu-an si nangchihumri chot. Li pu Tuliram Ronghang sir ta keso along nangcherapdun pivek tha, nangpame pi tha, nelitum kedukdet ajoine pensi chelang thekthedetlo. Longle phelang chepadam-et ta chopame thekthedetlo. Nangli jat pen sita nangbor-i pira nangpame pi tha. Dolamara Forest Range keparlo pon Diring havar along Kohora Soil Conservation asai hem adung het mate Amena Plantations along athengpi along amatsi pangthek thekthe atum pen labangso thengpi kerot pon parun hup anpin sitame lapunat Soil Conservation Department achokamar atum kachethekdun longledet asonsi mandet. Soil Conservation Department achokamar atum pen lapuson kelangdun ding mate kecho pudun tong haihedet loma puta chethan ponme. Lapunat ingnam raikom saikhi atum pen sitame thangnat abirta kelongdundedet mate kecho pudun thekthedet abangke isi manghu memelo puta rat atum pen chethan pon rinti. Wildlife lapen Forest Rest House adung het along lapuson thengpi kanghup parun hup abangke Dolamara Forest Range ingnam raikom saikhi atum pen sitame kethekdun longle kachekrongdundet ason abangke isi manghu meme khangjanglo puta rat atum pen chethan pon thu rinti. Si ingnam athengpi lapen department athengpi arong along sitame thengpi kerok kanghu long aret labangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame kelangdun charidun kavedet ajok pen lo pusi Joysing Phangcho pen pherangke athengno ningjepon. Laso alam abangke jo parni le he, neli ta theklonglo, lapen chelangno daklo jasemet abangke. Hala kehelo alam pudunde non abangke, ketherak memenai abangke, sorai biarai ma utame arnivang ta pangring-ilo. Lasi labang chetherak meme lasi. Kopi koson ne nat pentong cherap ne chinidetlo setame alam era abangke, neli nanglitum media hoi aphan nasi ningjeji pu. Konat ma Dalamara ma nat ma pachinira, an abang elit ongchotlo. Apak le klem sitame, anerlo ang ang sitame, non ha bagan, cha bagan ajo an sitame, pakrep puphak chelangno pin. Lasi labangke sodak pen neli ahin pen ke pinremlo lapen labangke komatsi klem ma lapen. Lapen isi ingsai ra pini patini nangji pu alam lo. Nanglitum lason ke ini kachinidun do ma, de lason rong pen komatne keklem lapuson kachini do ma? La nani machine nam krai apor keklem atum do he. Seta latum aphan ini chinine, de inglong no klemlo ne ladak bagan no klem ne labang chinine. Setame non jitu ketheklong abangke ta la machine nam krai atum po. Tame langno daklo alam abangke. Sa bagan babrai rai de pu kan ahok ne? Ahoklo, soil asa tea garden along ke pakrep hup hup lo. Lapen nanglitum le damlong. La wildlife area ta purilo. Lapen ke la forest area lo. Lahai ke ningje damlo pulote pini ke he, pini koson hoi pupo, ma aphan lo adani pinpo. Pulote soil office pen ta helole, wildlife office pen ta helole. Lapen ahut pen ahut, Dalamara pen patrolling vangla. Koson lo theklongledet ne, ne chinilor pen sitame kenek nelo ne, latum arlo arlo pini understanding do ne, ladak ke honde thu ne. Lason tangka kacho-en do, lason ang, pini lason angring do ma, latum lason kacho-en en ke. Pini Dalamara pen neli adap dap chetong, latum patrolling vang, lapu Paharlen hoi pen, Diring, Kohora pu Bugul Jiri kapya pu. Latum ke neli teng pulote la-an vangdet ke latum ta theklong meme, arjulong meme pu alam le. Kalang. Neli jongjong kehonde alam si ningje lagi. Sitame non theklonglok pen sitame lason koson kenep pu hai ke ave ke di. Kedamtang arni pen. He ave. Non ke ave. Nangli men chethan ik than te? Neli men Joysing Phangcho, Chandra Singh Aphiara. Chorek lang. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thangmi kardom.